Que se genera desde la cuenta de Twitter con el presidente de la República, Nayib Bukele, que ha escrito lo siguiente: nuestra Marina Nacional incautó una lancha a 490 millas náuticas al sureste de la Bocana del Cordoncillo, en el estero de Jaltepeque. Dice el presidente que a bordo de la lancha narcotraficantes se encontraban 9 tripulantes, entre ellos 6 ecuatorianos y 3 guatemaltecos. Agrega el mandatario que se estima que contiene aproximadamente 1.48 toneladas de cocaína, valorados en unos 37 millones de dólares. Justamente están ahí las imágenes que ha mostrado el presidente de la República, donde los efectivos de la Marina Nacional han realizado estas capturas en alta mar.